1942 жылдың 14 мартында Сахатызы деген колесный тракторға отырдым. Оңырда 10 жыл ішіледім. Онан арысың 51 жылын бүгілмеге бардым, жеверділер оқырға. Онда оқыдым, бір ел оқыға аштым, қуатқа аштым, 54 тракторы алдым. Оның білен ішіледім 11 жыл. Онан ары сенің қатын қыз жетті, көптік сеністі дәшілерге де Беларус тракторы қуатты. Беларус тракторында ішіледім. Онан неге Беларус тракторында сапыз айырылға аштым. Когда сафазы билан южный неткаш, ой, южный болгаш, 12 ел завскабат болып ішледім. 67 елін сафаз болды да, завскабат болып ішледім. Ветеран байна, ветеран труда, ветеран байна дава, и заслуженный механизатор, лучший механизатор, бүтін язуларымда бар, селин пленум, коммунист, ота коммунист, Шелим партии, шелим пеленум, партактив полу пришледен.